Mwanonse madzulano mvula yamphamvu inagwa madambira mdziko muno monga ukaelekera mulingo wa 84 mm kuintheche nkhatabe inagwa mulingo wa 79 mm yamphamvu inagwanso ku Mphepo ku Chikangawa komanso ku Bwandegera Kamuzu ku Lilongwe. Inanso madama yandira mvula ochuluka dzulo ndi kunkhotakota ku Lunyangwa kudedza Musumbe Kuchitipa Salima wa boma komanso ku Ntchisi boma agriculture mulingo wa 14 mm mwa madena amene atufikako. Temze mvula mphamvu chonchi kuiza kugwa madera ambiri mdziko muno makamaka gayo kumpoto komanso chigawo cha pakati kulimbisa madzi osefukira amene mvula mphamvu igwa chonchi komanso mphepo ya mphamvu ya mwera iziwomba wanje zathu ili nchenjezo kwa sodzi losogwisa nchenjazi kuti akhale osamalitsa. Izikha imwe chifukwa mdziko muno mwakhazikade chisa mvula madera makamaka gayo kumpoto komanso chigawo cha pakati uku mphepo zozizira mwa za nyontho zikuchoka mu nyanja ya India kufalikira madera ambiri makamaka aigacha kumwera. Oro usiku uno mvula ikhala igwa ndithu madera makamaka aigacha kumpoto mphero mwa nyanja komanso pakati pa dziko lino monga nkhotakota kulikoma kunzimba kuchitipa komanso kukalonga yapo ndi apo madera aigacha kumwera. Mawa kusakhala kwa mphepo madera ambiri amdziko muno komanso zazizani madikokwana 17 ku Blantyre kuzomba kumulanje kunzuzu komanso kulumphi kuzangofundira bwino madikokwana 23 kwa Ngabu ndi kunsanje. Mvula izagwa yowaza mawa madena aigacha kumwera kufalikira madena aigacha pakati koma mphamvu izawirikiza madena aigacha kumpoto monga kuchitipa kukalonga kunkhatabe komanso kunzimba. Ndi mawa chakumasana temze ingofundirapo madikokwana 24 kunzuzu komanso kulumphi 25 ku Blantyre kuzomba ndi kumulanje kusatenthani madikokwana 33 kwa Ngabu komanso kunsanje mphepo za mphamvu zamwera zikuomba pa njinja zathu. Mvula izapitirira tumawa chakumasana madera apo ndi apo aigacha kumwera komanso ena aigacha pakati koma mphamvu izawirikiza madera aigacha kumpoto monga kunzimba kulumphi kukalonga komanso kuchitipa. Nkucha uno lachinayi mvula izapitiriranso madera ochuluka koma mphamvu izagwa madera aigacha kumpoto monga kukalonga kumene masana ake uzafunda madikokwana 27 izangowaza chabe ku Luchenza kumwanza komanso ku Mitundu ku Lilongwe. Padai pano zengo zomwezi kanosamala siku abwino.